Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün kuzenim Yakup var. Yakup selam. Merhaba. Ömer kardeşim. Merhaba arkadaşlar. Block Strike oynuyoruz. Çok güzel bir oyun. Silah oyunu. Bıçak oyunu var. Yani Parkur var. Çok güzel bir oyun. Şöyle size net göstereyim. Siz yükleyin, bakın istiyorsanız. Bunlar böyle düşman mısınız birbirinize? Evet. Evet. Şu an bıçak maçı mı yapıyorsunuz? Hayır, silah maçı. Silah maçı. Ömer Ya sen dur neredesin? daha başlamamış. Şu an ben vurdum Ben kuzenimi bilmiyorum ki arkadaşlar. başladığını. Tamam. Başladı sayılır mı? Tamam Görüyorsunuz başladı. oyunu. Başladı. Şöyle bir yer. Görüyorsunuz, böyle oynuyoruz. Siz yükleyin, bakın. Ömer'e bakın. Ben gördüm ki seni. Daha demin şuradaydın. Görüyorsunuz. Ali. Şu an ben 1-0 öndeyim. Ali gel. Kuzenim karşısında. Görüyorsunuz, benim kardeşim. İyi. İyi misin? Hadi güzel. Merhaba. Ne? Merhaba deyip duruyorsun ha. Çık ortaya. Da. Şam çekiyor. Bıçak maçı değil ki Ömer bu. Biliyorum. Buna bir sürü dünya var. Dünyada şifre ve online oynayabiliyorsun ya da düşman olabiliyorsunuz. Şöyle. Ömer'de şu an sende bıçak mı var? Evet. Bıçak var şu an Ömer'de. Tabanca da var. Sonra İki el oynayacaksınız değil mi? İki el oynayacaksınız değil mi? Maçı yapacağız. evet, 2 el. İki el. Aha öldür. Şu an gördüğünüz gibi ben Ömer öldü mü? kuzenimi yine yendim. Kaç sıfır? 2-0. Arkadaşlar 5'te bitecek. 2-0 yeniyor. Yakup 2-0 yeniyor. VS atıyorlar. 20 dakika. Arkadaşlar vs atıyoruz 2-0. Bunun dakikası var mı? Devam ediyor. Bunun dakikası var mı? Dakikalık var. 2 dakika. Başladı, bir dakika başladı şu an. 2 dakika var. Bir dakika. Hadi. 2 dakikasında bitiyor. 2 dakikada kim ne yaparsa. Eğer ben kuzenimi vurursam ora 2 dakikadan tekrar başlıyor. Neden? Böyle. Oynadı Ben birazcık. şu an 2-0. Birazcık Eğer dakika bitene kadar böyle kalırsa 2-0 yenilmiş oluyorum ben. Oynadı birazcık strike. Değil mi? Gördüğünüz gibi kuzenimi Arkadaşlar. 3-0 yaptım. şöyle görün. Ama ben neden hep yeniliyorum ya? Bıçak maçı olsa Ama bak kaç 0? 3-0. 3-0 ya. 3-0. Ha, kamera doğru tut. Şu an 3-0 değil mi öyle? Evet, 3-0 Yapma Ali. Canım çok güzel Dur. nasıl çıktı ya. Ne yapacağım? Kanal içinde nasıl çıktı? Marikine bir gösterip durma. Göztepe. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Size tavsiye ederiz. İndirin, oynayın. Çok güzel bir oyun. Online'dır. Arkadaşlarınla, kuzenlerinizle İstediğiniz- oynayabilirsiniz. Ya bu arada abone olmayı ve görüntülemeyi unutmayın. Like. İşte. Ay arkadaşlar, yanlış söyledik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İşte aynı. Like abone aynı Burak. Ay Burak diyorum ya. Yakup. Önceki videolarımızı Burak'la çektik. Bu sefer Yakup. Ali. Gözüküyor mu? Abicim. Abicim. Bu sefer de Kaç şu an? Hala 3-0 lan. Hala 3-0 arkadaşlar. video çekecek. Ömer bulamıyorum. Valla bana yap. Çıkarttık. Gördüğünüz gibi o alttaki küçük düğmeye basınca şarjör dolduruyorsunuz. Bunu duygu yok mu ya? Böyle grafikleri falan var. Şöyle Sen küçücük ya, görüyor. grafikleri var. 100 canı var şurada. Sağ. Sol. Sol alt köşede. Evet. Bıçak maçında bir can. Bıçak maçında bir can. Bunda istediğiniz dünyalar var. Zombilerle savaşabilirsiniz. Ama bazen de zombi çıkıyor değil mi? Yakup. Tamam, yazdım.